Hamren constituency keparlo Arsong arong along Mandali Mandali Congress Jolo Jatra amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong District Congress Committee pen kepathik pon ateng pen Nijang Karbi Anglong along long sirkep constituency angkang Mandali Mandali Congress Jolo Jatra amei lakha nerkep Hamren constituency angkang Arsong along Phaikuni niphai krethrok arni mesen pen paman pon. Non kevangji 2024 MP kilik along BJP aparty aphan ongdung avote pen keparemji pura Nijang Karbi Anglong Congress abitung atum pen pusitame dode sangse pin pen along along constituency tin tame mei kedo pon pachimi me pin tanglo. Mei along APCC senior spokesperson lapen abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Joyram Engleng pen lamthe kejai ahut Article 244A ta former Prime Minister Karlitang Indira Gandhi Congress asorkar ahutsi tok tekanglo. Laso alam chipaplengji aphansi kedamtang kilik ahut tame Congress asongja apo Rahul Gandhi pen lamthe chechak ponlo. Bangso Rahul Gandhi kaningje tekang avideo nonpu ta kadokave arideng along ta dolang pusi ningje pon. Mei along BJP aparty pen don krephli arat atum Congress along chepokdunsi song aphan pangtang pon. Dongkamukam pen Janta Bey nangkepale abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.